Видюкея Буллун эфирге сақа сере информационной бери студияға Эдуард Турдых. Япония пордуэра карантинга туран мурала айнергар бары Россия граждан катыттан коронавирусу буллулар. Сақа сергер джон тиынан олары алын кәмен бигергеттілер. Нюрба куратыр 200 оғылым местелі оғы хуянын тутута сағаланына. Бұл насянаны проегінен тутула тұра. Бүгін дойдығыл студионнар әтер-әттерін күні білетенір. Япония брастыры дойду Якогама пордугар карантинга турару круиздер лайнер пассажирдерин бериберкелен түнгер Россия граждан катыттан коронавирусу буллулар. Чугастаа кемге жактары балыгага келлерин эмтиектере ден дипломатическое представительствоэттен эдинеддилер. Бул Россия граждандарын ортолору коронавирусунан кылжы бастыгы түбелтете булар. Түмен куракка карантинга сыдар бир дойду лакпыт барыта этеңе буллагана икки недиленен таксыга өскөтүн ким эле коронавирусунан ырыйдагына карантины уатан бийректерин сөп онуха аналисттер барыта үчүгей буллаларгар эренебит диен кыыс эйтинерде. Билгин кинилерге күнгө үстө астырын палатага калан бирелдер эби печенье, йогурт, фрукта, компот түңөтелер бары ягастык сыйганнааллар көрөллөр истелилер. Бу күндөргө Кантыман сийский округ волонтердары гуманитарный көмөк быытынан ахы үйөлү ыттылар. Санатар булакка бир дойдулак кыыспыт Ухань кураттан эвакуацияланмыта барыта сүй сотут Россия гражданын түмөнгө агылбыттыры. Коронавирус тарганытын кайда боксорюгез болбут муня карыттылар анды дүдүнан балыгынен нунан қалар. Сақа сирер илинге азияттан келбе сүйдбекке кейіні коронавируска чинчи биттірем. Аналистерін түмінге этенге онан республика коронавирус суық. Оттан жан туму санитарны бұруғы куғараны жокускайга карантин олуны сүйдбейіз күніге дири ухап біттірем. Онан түрден сәтті тінчатан тақсоғы үйерек тоқтады. Был сахасирен үбіт ардытын бір грамматы 30 миллиард солковеге тәңнеге үп улахан аңары қарбақ тұрықта жеттен жону көйірігі тұрылығы. Бұтуынан бір бұтылыстыва мұнығар үп министері Валерий Жондуров етінеді. 710 миллион керінгі осол кубайы үстеріттен сәттілігі дерес астағы оғылырғы ұйайы берілдер төлібер ос көтігір бұланынылыр. Дағытан әттіққа білінгі тұрғынан сударыстыва ең 5 миллиард солковеге дере атчаттылыр. Нюрба куратыгар 200 агуон местелях ухуян тутута сағаланына, небие күліға кеддеғаны нюрбаға ухуянғы очыра сүннінен суық болуға. Туту хайдақ баран ерін бейгуста бөлікпіл білісті. Аспытсыл бүдіте бұл ерталығытқа микрорайонығар саңы ухуян маңнаги хвайеты түспіде. Саңысыл сағаланатын қатары бедіретті ақтарелді үлетін сағалаты. Білігін сирінен материаллар келен үлеттер хвайет үйерен үле үйегір сылжалар. Илымыт бұланларыттан қалсы баққа барын еллер. Білігі тұрғына бұтығын төт сывайетті. Төт техникалы литрар, ұстыңы үлі, тұмбұрығы үлі бар тұрар. Сывайлабы дейін барты кәлі тұралылыр, материал кәлі тұрар бұл сол барына. Онтан сол хауынна, тұм өрігінен кәлір онына. Саңа ұхуян үшмен демен болу, опсы ене үш тұхынша әтті 109 квадратный метрі. Бұ объект тұтылын үлағы кеддеғаны нюрба куратығар ұхуянғы очарат сүнгінен суық болу. Доғывар бұхытынан тұтары тәлілті 7-90 нөйгі үлағы келдір еқтәк. Оның үләхеттер күні баттаға үләдерін тәтімін ұхықты баттар. Бұ насәрінәлі проегінің тұтылла Бия местеляга, негенен вуйки сагу местеляга улаханде саполар. Негенен кескил, он на солнышко де саттар, аварийна де саттар, уже коды лёгтахтар, хавулалар. Бұл вертолетке микрорайоны қазды сыллағыта хударыстуатты муниципалитетке бірлібіде манна қазды әлбәк квартиралақ саңа таз жедендейді. Береген саңа ұхуян тұтылла тұрар. Мантан керін бұл серге 500 местелеқ осқола тұтыллары бұланылар. Оның микрорайон тәтеміне ақты қайдар. Роман Сайвинов, Эдуард Василев, Сақатыр Бүйнеті, Нюрба. Бүгін дойдуға студионнар әтер-әттерін күне білетенлері білген үйіз студияттан бірі делеғам Евгений Тойтунов. Қолбонор, Евгений Тойтунов студионнар әтер-әттері дойдуға қаған тәрелі біттері онына күн бүгін бұқамсаң төхел бәк жону қабарай.
Эдуард Рабо, история чакчетна на студионда тереттере тыгынчы 900 биохон тоғысыллаға қатырелі біл. Москва тағы сударыстығына университет 300-чығы студиона үтеу бағалардан Казахстан серин отын туғаға тахара бар біттіра. Салғы 16-10 сыл устата үтчат туғы өлені үппытын келері графикаға көреққа. Себеске кенген студионда тереттерегер 13 миллион үтчат күтіс біта. Кенелер сири туғаныға, темир солын тұтуға, нефть, онна, газ, бай дахилдері өретеге. Күйоқ телен ұнтақтырын тардығы ләбіттіра. 1960 сылға Москваға ғытылы бұт олимпиада спортивіне тұтуғыларғар үтчат әртемнеқтік тұрғыр біта. Оны ахан қалан, онна сири қамсағына тахар бұт ұрыс қалын чөлігер түхерсі біттіра. Тоғуғыны сылларға ғылы тоғылу кемегер студионлары тәрәттері өлеті тоқтабыта. Онтон 2-4 сыл олынне өәттіз күнігер анау форум ұйтылан сөргетілі біде. Бүгін тәніла тұстақ күн сылынақ сыны білетінер. Онтон Сақайдегер муниципалінен тәрлейлері топсарыға бұйыл 5 миллион солқыбай көрілден тұрар. Бүйбінен сүйтчекі байыз қамнастаныға. Устудионнар тутарет-реттер республика аэропордарын саңардыға, Нерюнгрига саңа кварталы, Чокурдаққа, онына орта қалымаға осқолалары, онына кейін қорыққа кардиологическа кейіні тута барықтыра. Оны ахан север Денросия бір самай бөден устудионнар тутуларығар. Икке тереттілелеға мирный атом Челябинске, онына мирный атом ЛАЭС Ленинград обылығын атомны объекттерін тутуға бидде терет тұрнуға. Педагогическа тереттер республика 12 ұлғығар тюрдон оғылағырғар, 15 түгінші оғыны қабан бағатайынан үлелектіра. Тұқы хайстуатын әтерәттері күрі қаға тұтутуғар ғұротығын қому юға сүйі ағылығын білімне әңгіл сұйықтыра. Тұқы хайстуатын академиетін студиондарын әтерәті сирағын қомуян тәрілтедірге тұттарыға. Камчатқаға балық соғы топқылыр кейінгі түбі күрі өқтіра. Бұйыл 33 ортта онына үлдік өрақ қығатын күтті сөбілен түйерсен ұстуджонлар әтерәттерін, челеттерін әлбәтер сұрып тұрар. Ол күрдік дойдуға бірнилақ болу сылынан ұстуджонлар көрдігі әтерәттері аға дойдуылу әрейтін толауын көріқті бұд бойына ратырын үйететігі 10 ұлысқа үлі әлектірі. Эдуард, мен бүгінгі Яқы бұталын туғаның берәдігі ұларыйды тұста жалғы премиуминистер Михаил Мишустин үлі батта тоңын білігін жек әргеттер қарчыларын әскроу шоққа бұға ұтықтырын сөп, маңнық жағаны бір бастықынан жек әрген олару слубетін тұпсырырғары табғастақ, екенін тұтар кампаниялы үлілігін тұтуға әппетнестері үрдіуға. Сағы сіргер тиінен олыру алын кәме, бігергенен 17 түгінші 2 мүхек ағуғын 6 сол көбеге тәңнесті. Бұ аспыт сыллағыр үсілі әтті жәйәті бірғынынан үрдік. Нейлені үлі лираның атығыр 16 түгінші 3 мүхек сүрбәтті сол көбенен бұғылынна. Бұшотта сынылаңы олыру ағам састақтарғы 13 түгінші ағыз мүхек ағуғын ағыз олыргы 17 түгінші 9 мүхек бейін сол көбай болды. Отанары сиет ағымыға тәңнәті қай республикаға тиінен олыру алын кәме, бір ғылы 6 дәйәті төгіл, олы бітер 6 түгінші. Алты мәң әттуан әтті ол көбайынан әлбәқ. Түннер айдаран ғыл чүмпу олығын аймыр ұтын ұйгүрдір жон қарманнара чарағыға Госдума депутаттыр административіне бірабы кәйігі онын олы жақ кодексігар ұлары тұлары білімнелер. Ол бұытның түннері жеғы оққай дардаққа тұғатаққа ұғатаққа бен түгіншіға тие ұстараптан ұққы сөп. Бүдіне бары суға түгінші сол көбәттің 5 түгіншіға әрі дере пекет адылырым. Үстарап тәрілтелерге өсі ұрыға бен түгіншіғатың сөз бен түгіншіға тие ағылығым. Сокуын барылынан түннері әтер оқсуар қағытыр, ұғытыр музыканы ұлханнық тоғатардар бабылылар. Жиға ұт үрен моргуяра ұйылыра қосқы ұтыра чугасы ұлғар ұйылы соқта. Қығыл оғылы ұйылға әме тұғынан бұрабыла ұлықтың ұға. Оғы ос күйбақы ере-ере ұтыр болылығына тасы ұлын әме үңсенсіп. Төдіғанын әйленне сәретелдерін үрдінен анығы технологияны туғанан төкіннен ору тақса тұрар аспыт сыл түмігінен тұғыншал төйіз төддің ағыз бұруын ору білетенбед. Бейхі бүгін Саха Республикатын прокуратуратын бұрабырың атчылыр органын үлелерін ирдир аддел старша прокурора Антонина Ускеева өлдеттір. Өтекенен Антонина Николаевна. Өтекенен. Пластика картаны онлайн өгіні туғанар бұруын ору түбәлтеті әлбі тұрарын сүлін түріті тұқ дейсаныгыны? Антон, нәхіленне
чөкүттөр угайылыргар кийрен берер төрөтүнөн кини өз килбеа болор сүрүнүнөн агасастакчыннар ол курдуктора жон эриен этер сорудактарын бахар сыбакка чөпчүтолорун жон илебээте карчытын чөкүттөргө ыйтар түбелтете үгүс аны таханан банковской картаны баз билер жон туз белте эре билияктаг данныйдарын туура жон экепсен эбетер банковской карта туханар бередек ирдебилерин кехите эми бу төрөттөргө ыйык көөп ол курдук интернет сетиме уна электронный төлөбүрдер немаларын туганы эйгетигер билгин даганы нэхелене билите көрүүтө намыхак олигин бу прокуратура органнары из дела министерствотун катары үгүс элбеак серетер сырдатар үлени табыт памяткалары таргатабыт төкүттөр туханар саңа немалара нэхелене билияктаг онна утары турар инструктаг болуктаг психологтор этелеринен ичиндик немалары кихи избейтигер оңорон көрөн бу утарылахар инстругу сайыннарыктаг ал бундапы кии канны үңсүү Сыдама устук полиция органнаргар, онна договорда баныгар биллерен именно тылыктаг, онна бу полиция үлхеттере бу буруйдагы союлугар үлете сетихилер боларын тугар именно туз беян биллер бу шотун данныйдарын онна харчын капсагынын тугунан сведениялары турган устук тирерде канада, потому что полиция органнары оны ылаларга суу турагынын нада ол кетехите бу үлени Кыргызстан деп. Тоголур банк картадан картчыны урбут түйкүн кандык мирата дылдыр кандык эпитнес. Бу 2016 жылга Российская Федерация Холовный кодексатын сүз беганаксыз статиятын үч шагар эпитнес саңа көрүнгө кирен турар ол курдук электронный картчыны онна пластиковый счёттан картчыны урагынден оны таганан Российская Федерация мен Холовный кодексатын сүз беган 9.3-ден статията кирен турар ол курдук электронный төлөбүр немаларын туганан туран Нахин Нагоруди. Бубарата государство тен ирдебил кататора. Тогулур. Антонин Николаевна беги бирвите келен кытывкар махтанавын. Билген реклама алканеттен маннык сонуннары кепсек бит. Намыңа көйе сеттон 5 сылын көрсе қаз бидди тыл бетеренін видео ұстан архып тектара. Дәлі рахан оласары де ханын ағырда суақ кейі. Оны бейдер ебіне кейбе қол бүтті. Ул алынан әсті бітті. Оны бейі қуаракқа кейден бәқататына арды ұппыт. Бұй сүрбекке сүрбе өз күнлерге Жүгізкайға дарқан ұсы республиката үкөрі бұстапқа болуға. Қасет абына айтын барды тұқ болықта. Шөпкі оңылықта. Чоңыра үші бақтақ. Олонқа театры регионны рекордларынағы фестиваль конкурска үз күн спектакілі көтдірюға. Бүгін андайдыға жаңа үтіенің оронына соғытчы үйердер күні білетілдер. Манаха үйірхан балығырнаға түбестік кейіға ағын хер жон түрекі білігірді. Бігі ұстар бөлік бүт ағын хәчілерден телефонларын олар қалларғар көрдісті бүт. Әйгі сонуыны көрігіт. Кангалас индустрияны парканы Якутия ұрытан сайды территорияты ден аттыны ғайтеніне үләті өссі кенгеға. Бұт оңан жағылға дойды бұрыбытыл сұтын бересідәтілі Михаил Мишустин Или Баттата ден республика экономикаға министерствітін пересұлыспата етіннәдді. Ұрытан сайды территорияттығар жатай бүйелеген, онына мәңі қаңалас аллара бәстәғын ұчастықтыры әбей қабылынылыр. Ол түмігер сәтті үйіс ағуын үлеместі тақсыға ағы сылай 6-7 миллиардтан тақсы сумалақ тастан чағыны үпкейдеға. Манна тұтақ бір ектарынан анығы неманан сылға оңны судының оңыры жатайдағы собот оның аллара бәстәққа тағастығытын терминалы болылыр. Якутия ұрытан сайды сері оңны білетінен сүрбекке барыл тулуға қолбан тұңчатан тақсы кейілеліға 11 миллиард сумалақ инвестиция тұрдылыға. Скважиналары қаған ұғытағыр үнінің ұчатын ұрыс көтін атчатыққа ден олары де коммуналы қайыстыватын үләеттері әтті көтегөлілері саңа бұрайығы бүгін ұрыс атам сүйбе мұнығары ұрыттылар.
Көжістек регион федеральны бірекі сақа сіреуісі аспыт сыл алтынне егер талылыбыты. Белген дойды дүнен сүйтбе бір субъекке оңырын тағарын онына үлі көжіүн үрдетер қамсаған барар. Сақа серегер Лорп, Вадаканал, Олорор де коммунальны қайыстывыта терілті онына көтері етер фабрика бұ бірекі кеддилер. Намнар кыйыс эттуун 5 сылын көрсө каз бийди тыл бетерени видеостан архып тыктыра. Бу камсаанга устуунан жарыктанаачылар нехилек оскололарын телестудиялары видеоблогердер бары кыттыган үйелак материалы оңуруктара. Дравларын улуска күн бүгүн сүйүс 33 тыл бетерене 12 серий бетеренин огдабаты олорор. Онтон намтан төрөттөх агады дү серийтин үс бетерене билигин жокускай олоктагы. Кыйы үйрүлөк сураган илде сылдар хас бирди бетерен серий кемин оголорун туунан материал келер көлүнага халыктах. Бир бастакынан улус жактарларын сүйбете жактар общественныха бу камсаганы ылыста. Кинилер далекое имя твое ден брайыгы толкуйдан жээнен керие сылжан серий бетеренлерин огдабаларын туунан устан сагаладылар. Серий сиектибелери онна тыыннах туугулара ычыкы тиэрдер карастылаа кепсеэннере үгүздө боллага. Ханын ахырда суак онна бехидер эбине кихибе кол бүтэ ыыл ыылынан эсти бүтэ ону бехи куаракка кийден бекаты тыынна орду ыппыт этиме даана агам боллагына саас кыхыны быхам ас тээн баран саас сенитестен каркыян мас тээ баран баран өлөн келбүтэ. История кирехеттерин устар үлага устуунан жаргыраатчылар нехилек осколаларын телестудиялара видеоблогердер бары кыттыган үйелак материалы оңуруктара. И война началась, и мы здесь были ни жилья, ни продуктов, ни карточки не давали, потому что мы не здешние были. Колобур биги бу бир күнге агыс серий огдабатын ону ветеранын улулубут. Билден турар бу келер үйүнөр көлөнөгө өйдөбүндүк болор патриотическая ийди онна бу ул буппутун бийиги кийине курдук кулун сутар 18 күнүгер улхан тирээхимитигер көрдүрөкпүт. Дагатан эттекка сага көрдөрөр итнерер компания намнагы филиалы улуу кыйы брагнигин көрсө серийттен оржанна келбит жон олоктурун тубунан бу сайын устан сагалабыта. Ол курдук өстөгө утары карса хабарасы кыргызбыт нам чулуу уалаттарын боебой оржаны төстергер күлүмүрдеппит корсуннор тубунан кийине үбүлөйдөк сылы көрсө белек болан таксыга. Тимирелер бастың мастардар дарханус республиката көрі бұстапқаға белімненелер сақан ұрута өбігеттен ілжек әлбет бір бастың жарығын өрі тағарат тәрін олуңы сүрбекке сүрбейіз күндерге жүкускайға болуға. Манна күттары сыджары Тимир ұстар күтті бүгін беге корреспондент Екатерина Аммосова көрсен кепсетті. Вотус икей эллеген улуу оюун нөрсүүнүн жесидеренерер. Кыханарын кумуутугар тимир сийгинен кам сыгартаабыт көксүгөр күн ый оюулан тоос ойпондон быырыкта коболок дүңүрэ субытыахан дүүргүөк курдук. Каппара дагетнеге дабыдалла. Эмегеттерин чочуян аллара тимир олбогун бүтерде да уус кихи оюун мөрсүүнүн дархан уус түүргега киен көрүүгө ууруугам 11 төгүлүн ыдыллар терээңе улуус улуус айыттан бастың мастардар келиактерем. Бұхак тирий кыыныгар лып курдук олордун диен Сергей Петров ипи салгынынан үрдерер. Хаңалас мастара дархан уус выставкага дегиттер быхагы оксон бийтин сытыылыыр. Бийде 14 болта. Аз бұға 16-16 айлы. Оғат оң жоққай мұ, кем қайда қатырынан бұ, кем тоқ фантазияланы. Кем ұжырғай ұқтан, сұрық мұз тұтақтан, ұз-ұз кылан билеғай қатарар немата албаға үйт мағас болбад. Жону ұз түйілгетігер үз көніңінен ара-аран сыйналықтырам. Асас түргі тұттылар сыды бұғақ, үлі қамдасқа, бұлқа алқа, үлде сылжарға аналлақ, итені ойу ғордақ, керек ергелеғ бұғақ дейін бұғарықтырам. Сақы бұғаға шибеттен тақса арас көріңінеғ, мен тұтан олырыр бұғағым бұ тон балығы бұғарға олыс табығастақ, әбетер маған мағы түрінкілік қасып. Онтан бұл бұғаға бейгі селгі уаққа үлжеғі жақтын сөп, әбетер бұлқа алқа мия тұттуаққа сөп.
Тимири ұллатар жоғырдағы жон 5 ұллағыда түмселдергер тарбаққа баттаналыра білігін түмсүйге сүйістен тақса болулар. Александр Данилов сарама сыйы қалты оқсу суаған, үйрияға сатабылы отчо. Уыс әтерінден қатарылыбыт бұғақ бейте сырды көңіне оқ, өнчоға бұдан қараңа көстілі оқ. Жонна екі өлігін тоқтор сырыла өлінен темірін білімнеғіне болар. Екі қосылдыра тигіл, тигіліне плавка. Онтығы еттен мен ұлған тұрлықта. Қас етабын айтын барды тұқпылықта. Сыты бұғақ кен көрігі тардылылар түйілгеті бұйыл Борис Неустроев мандыр ұз сеттон 5 сағығыр ананықтақ. Әдер ұзтарын қалыры қопыттақ ұзтары көрендер, үйренәлдер бұл. Мандық қалыры бөшірдіп сырайқа хөбөбі дейін дейін қалыры қайысқалар ең тақсан кәйелдер. Күгі ұғата Қытығастан күстікті ғалын күнан, онан сақа ұзтыра бүгіндерге оқ-күрдік оңыстылыр. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Чекускай. Олонго театры Новосибирский транзит ден региона рекордларынағы фестиваль конкурска кыттар үрдік честедіне. Улахан тарахынға барары Сахасириттен 4 театр кыттары сүймердәйіне аспыта, спектакльлер театральны критика Олег Лаевскай, Кырағатық Джүллен бары үрдік тағымына ақталанына коллективтерден билететі, түмікке Олонго театры талылын әйтеніне Новосибирскайға өмейін Сүйлбе-сүйлбақсыз күннегер Роман Дорофеев режиссердан тұрыбыт үз күн спектаклы көддірігі. Боямнега ұранқай саққа қайдық ес кәвіті онына кені үз күтін арангатчылыр үрдік айылыра ойуланар. Дерингіз қоғанына құлетін Лонқа театр Татарстан сынытығар 14-дүс нұроттар кірділерінаңа фестивалға тарбыт. Оттан аны күлін тұтарғы болар түлгеға Россия арас ұғықтан онағыз театр барары білімненер. Олыңы оған сәттіс күні аңдайды дүнен жоңы үтінің орын соғычы үйердер күн. Бегі дайдығыдығар бұ күні сөтчі білет әбеттер. Арай, арғаңы дайдығыларға қоту білет елдер. Қораққа төл бәқ үтіне саналақ барын Иван Яковлев білісті. Волонтердері күтті үләліғер республикатағы кейіншілеттірі күннеті үлі үйігір сылжалылар. Қаңалас нөмігітіттен түріттәғы жиынен бұросиев үйерағын бұғығыр жоңғы сәргағы көмілхөр үтігі жарықтағы. Кені күн сарсындойды тәбір сүрағар аны күхін болықта беріпеске үйеріне барығығам. Төннен кәлем беріпехе ұтығар волонтердері бәлемнеқтәғ. Волонтерство қандағаны модыттан таққы оға. Тоғатыргер тоғ, добрые дела, қандағаны біппәтте өкірді күрудің ұрыққа өте жылыны. Күрджік волонтердер арастыр әңдерері болбаққа ғамсасты ақтырға дұрубияларынан қатшықтағы жоңы тие көмілхілілер. Маны сәргі сұрақ өте саналы ақтыр жек ұлларын үріхуерге мие білімдер. Оты күннағы лоққа ұлыстаға арас бұғым айғы тақсар. Кемірі ғылжын, кемірі оқтан түхінсіп. Маныға ұрыхан балығыннаға түбесіпіт кейіға ағын хер жон түхі көмілі Беги устар бөлек бит ахан хәчләрдән телефонларын улар салларгар кырдысты бит. Дараблырым, бәхалсы телефон үтін түргем әтіласы қытты омен жонлар гәр ерінгі намысы. Бәхалсы телефон үмен қыл осы қын сөпті оу. Дараблырым, бәхалсы телефон үтін ласы қытты омен. Дараблырым, бәхалсы телефон үтін түргем әтіласы қытты оу. Телефон үмен бәхалсы ласы қын сөпті оу. Спасибо. Көрегін, оу, кәрмені тұрыр. Эксперименті тәжірді. Опсан уонтан тақса кейіне тоқтатан телефонын олар сарғар көрдістім әрі жонары барыта олар сұбатам. Көмілі үргі өрі бәлімдерін отутчаларғар дері састағы жон көрдөділер. Онтан ағам састақтар телефонларын олар сарттан тұттын олар. Маныға бігі кіз ұстар бөлік бүтесі бір социалны тұрғытығы оңырын көрдім. Коллега мәмеске сүрағы мұриді ден ағын хер жонтан көмі көрдөді. Мы проводим социальный эксперимент, насколько люди помогают друг другу. Ой, я не знаю. Бұт үмігір ұлыстағы ғылжыбыт кейі қарудық састағы жон көмеғі кәләлілері көхіннем. Сүрінден 35-тіліттен үйе састағы жон тоқтан тоқ болбұтын ұйтыластылар. Үтіенің ұру үлі болбата қоларын олық үтіе санаттан керкейер саңалы тыңнанар. Оның үтіе түйіне әнергерін ұмнымаң. Иван Яковлев, Полина Долинская, Жулусина Кентев, Саха телевидениетті, Жекускай. Салғы бейгі ханал бұтығары 70 ұл бейрені көріңе тәңге болуын көрсе қадерім.
Дорабаларын эфирге сәмсетіл. Үймет неделіға ағадойдыңы көміскәтші күнін білеті біт. Бұ бұрағынек историятығар кейірдеққа Россия анығы историятын хүрбен сөйінді барытын төріққа білеққа сәп. Россия историятын сүрін қардыларын кәрдістерін ұлан көрдеққа тұхынша 913 ғылаққа бол бұд революция сағана тәрелді біт армия гражданская серіге ағадойды ұлу серетігер Россия армията, ол кемге кығыл армия, ұғыр мұхоллору кағаған, оққы ұғы қатырылды үтін бүгінен біліңі кемге ағыяқ дойдыны күтті тәңнағы нәрі болар тұрықтақ. Россия кересті біл онны албан атсылығар, онна сақа сірігар, е дойдуға бәрінелі ақ болу сылығар, ол үнді хүрбәхіз күні әме бір бәле күн болар. Бәле күндері аднях воинская славы и памятных датах Россиеден федеральны хақуынға көрек қығып. Бұ күндерге парад салют әрі болбаққа арас тәрәхіндер болалар, Беге дойды бұд историятын тұғынан лекциялар, түгірік ұстолылар, ағас ұроқтар, тәрәхіндер ағылар. Маны сәрге бұ бәлі күні көрсі ұлықтақ памяттіктары, абелескалары, болосаттары, саңатытар, чөлігер түхерер үлі ұйтылылар. Олыңы хүрбіхіз күні, ұымыйын 90 күні жонға сәргеға ұлыған солталақ күндер болылар. Сүрін соруға Россия гражданларын бір сомаң оңырыр, үбігілер бет аттарын сүтербет, әйлі ақылығы ұған сыбыт, мәңе үйдөбілі ақ күндерінен болылар. Оның мұнар бұд сатаммат, үйінер көлінеға тердер, үйететер сұрықтақ бұд. Анығызғы береге көрсеу қадері.